Assalamu alaikum, añárar adoror Rohingya báiyain. Báiyain, i thúriti Thailand or mazé dóra foijjé de Mog bagilla fuicá tulódde iti. Toi itará hono lagai diyé hozane báiyain. Toi ite Thailand or mazé itará dóra foijjé. Toi eçé lamattú dase military Telegram or mazé aiccé iti, thúijje iti. Toi iti dase Mog bagilla eçé Thailand or agagura fuicá tulór hoódde Mogottú. Toi itará báiyain dóri félli. Toi yián de hoódde KNP nir mazé. Toi KNP, edin Kerain ókkole kotule naingan buli hoiyéne sira decóre azad ciyar goijjé, itarar abas deikkó niya. Mariyéne 500 fonala mariyéne kessú no raké, sak gorí zali félaiyé bekkún. Toi báiyain, iín óilde Iranor mazé. Iranor mazé ehón decór agagura Ingilícor hotá fúni baade itará furat de féler. Te itará no báfodde yián de añárar dec, Ingilíc ókkole añáráre sípuare bon goríyene decán agagura ekkuare doronza banai félaiyé. Te Ingilícor hotá fúniyó de itará añárar musolman demak beci hom báiyain, musolman. Decór agagura sanda dec beggún furat de féler. Te yián military neri hoódde tuáñráre duk dedde Ingilíce. Sípuare bon goijjé de Amerikaye, tuáñra dase iáre ki gorór? Toi báiyain, añárar ARSAr hóbor, 11 tarík kiba, ARSAr Telegram or mazé aiccé. Toi e Mondur Miyó Báiyor mazé bóli beci boro boro átiyaror abas ór báiyain. Beci boro boro átiyaror abas ór. Te Telegram or mazé aiccé ibá ARSAr. Báiyain, dua goríbolla itará aros goijjé. Beca beci maramari soler Arkanor mazé. ARSA loi Mog bagi loi. Toi báiyain, eçé zeilla Telegram or mazé lekí ainné eriya. Toi bekore duar aros goijjé báiyain. Arkanor mazé beca beci lorai ókkol soler. Toi iín óilde Mog bagir te dhein lein. Hé, taikka bori loi félaiyé giya goijjé, te military Telegram or mazé hoódde ki beggín mica hóbor ore Mog bagi aní tuli diyé de, Mog bagir media hodún asé de iíne. Mog bagir media ókkole te dhein lein ibá dase mica hóbor ore tuli diyé, te aikka bole hoilé, aikka bole idú mari félaiyé. Te muúntu dekíba aró Mogoror abas ki. Toi ite óilde Mog bagir uggúa thaim ó, aikka mazé itará dóijje de military ókkole. Mora, buijjó ni? Te itaráre faiyé de, dár goijjé de, itaráre mane guli mari félaiyé. Mog bagir thaim ó bóli ite. Iíne dase aikka loi félaiyé, aikka mazé Mog asó to aiyó, te sur gorí un goillé, te eçé Mogor bútore sepai ókkol asé. Ek Mog bagire dine bare de Mog ókkol asé, Mog bagire dine bare de Moge itaráre dahá diye military. Te ite dár goijjé de eçé, itará guli mari iín dóijje de, ite mora dóijje de, mori giyé ite. Mari iín kuñir fela fela aijjé báiyain. Mog bagire yó báiyain beca beci marer, beca beci marer eçé. Arkanor mazé eçé honíkkare zare no. Toi iín Iranor mazé báiyain. Decóre sak gorí furat di félaiyé de, pablik e nil. Pablik iín fool ói giyé dile, Israelor uddá Amerikar hotá fúnine decór mazé uindara de félaiyé de agagura. Teheran hoóde ziyán rajdháni asé, e Teheranor mazé agagura uindara de félaiyé de. Toi yián military zehón neri burro mara mara cúru óiye, toi baade nizam. Ingilíce itaráre decóre sípuare bon gorí de Iranore. Te Ingilíce hoóde dec furat de félaiyé, itará furat de félaiyé de. Ingilícor hotá fúnodde añárar musolmanor ham óilde eilla ar e duniyai báiyain.